Nej yuav pom kuv nyob rau hauv TikTok los yog nyob rau hauv Facebook, sawv daws yeej pom tas li, sawv daws yeej laj laj saib kuv lawm. Tab sis kuv hais rau nej hais tias leej twg tsis muaj txoj kev lom zem, tsis muaj txoj kev sib hlub, ces ua neej nyob tsis xav khwv. Kuv tsis zoo li ib tug tib neeg hais tias khwv lo av li los yog hais tias lub hwm nrog txhua hnub es thiaj li zoo. Kuv yog ib tug neeg nyiam hais tias lub caij khwv nws kuj muaj, lub caij nyob caij lom zem nws kuj muaj. Kuv ua ib tug tib neeg nyiam lom zem xauv npo, nyiam khwv nyiaj, nyiam ua liaj ua teb. Yav tag los kuv lub neej, kuv ua liaj ua teb, kuv tu tsiaj tu txhu, txhua yam dab tsi kuv ua tau tag, kuv yeej tsis tib, kuv yeej ua tau tag. Kuv yeej tsis yog ib tug niam tsev yog tub nkeeg npaum sawv daws xav thiab. Thov zam txim yom, kuv txawm hais siab hais qis los kuv yeej muab raws li qhov kuv xav hais rau sawv daws, es kom sawv daws paub tias kuv lub siab. Es cas ntu no ho yuav zoo li cas lawm los yog hais tias ho muaj tej qho tsis haum siab es kuv muab hais tshaj rau sawv daws zog lawm. Kuv yeej a loos yeej tsis zoo raws li qhov nej sawv daws pom, vim kuv lub neej tsis yog kuv nrauj lawv, lawv nrauj kuv, lawv ntxub ntxaug kuv yav nram ntej los lawm, ces thiaj li muaj rooj ntxiab ua rau kuv, ces thiaj tais kuv duav. Thaum tais kuv duav lawm sawv daws tib tsaug los muab kuv coj los hais coj los cem na yom, ua rau kuv twb chim txaus, ua rau kuv twb nyuaj siab txaus lawm, ces kuv lub paj hlwb los kuj tsis tshua zoo lawm thiab. Kuv thiaj li hais tau qee yam uas khib zog sawv daws los sawv daws zam lub txim. Thiab kuv hais rau nej hais tias kuv tus hluas nraug wb, nej yeej meem hais li cas los yeej hais, tiam sis wb yeej muaj txoj kev sib hlub. Tom ntej no mus na, tom ntej no mus wb yeej sib hlub thiab tsis sib hlub los nej yeej paub, es cia nej mam li saib raws yav tom ntej no mus. Ho yuav kom kuv hais txog rau yav tom ntej ces kuv tsis pom qab hais, rau qhov hais tias wb txoj kev hlub yeej muaj lawm ces leej twg yuav hais yuav cem yuav txwv los kuv yeej xav hais tias cia sawv daws hais raws sawv daws lub siab xav xwb. Kuv yeej ua neej tsis pom tom ntej. Txawm hais tias sib sib hlub hnub no nag hmo los yav tom ntej ib ob hnub tag kis xwb, txoj kev hloov pauv ntawm tib neeg lub siab hloov pauv li cas los yeej muaj. Tiam sis xab phob kuv tus kheej kuv tsis muaj qhov nco ua tau ib tug neeg siab phem. Txawm kuv nrauj txiv lawm los kuv yeej los ua kom tau ib tug me nyuam niam txim txiaj tu me tub me nyuam. Sawv daws hais tias tej zaum kuv yuav tsis txim txiaj, kuv yuav tu tsis tau kuv tej me nyuam. Tab sis niaj hnub no kuv tu kuv tej me nyuam tsis pub txom nyem, tsis pub yoo tshaib yoo nqhis, ces kuv thiaj li ua tau ib tug niam tsev zoo rau kuv tej me nyuam hos. Tsib rau hli no lawm, lawv kuj tsis tau los hais kuv vim hais tias muaj coob coob leej coob tus lawv tham ua nim no kuv tag ces tham ci thiab tham ntxhoo tag ces ho tham ua niam Neeb Nplua Nuj nkawd tag ces ho los mus tham txog niam Lauj Thoj lawv los mus rau nim no xws li tias Paj Yeeb Ntsha lawv tsev neeg, los mus rau uas tij laug Nyiaj Tswb tag ces lawv tsis muaj chaw tham lawm no ces thaum no lawv xav tias, ab, Mim Kwm ces muab Mim Kwm tham, rau qhov Mim Kwm quaj quaj nyiam nyiam hais txog ntawm Mim Kwm lub neej, hais txog ntawm nim no Mim Kwm xyov nyob li cas es nws mus ua li cas rau li cas es cas nws pheej quaj luaj li ne, los yog hais tias nej xav hais tias nej khwv nyiaj saum YouTube lawm ces nej yuav tau muab peb coj los hais ib leeg ib ntus kom nej tej nyiaj YouTube los kuj nce thiab. Tsis tag li ntawd, No los kom tsoom tub vaj tub cuag lawv uas txhob poob xab moos YouTube yom. Ces kuv kuj tsis yog hais tias yuav xav los hais nej txhua leej txhua tus, los yog hais tias xav los tawm tsam nej vim hais tias muaj kuv tso me ntsis tawm, vim hais tias kuv yeej muaj kev txom nyem, muaj kev lwj siab lwj ntsws txog rau ntawm kuv lub neej, kuv thiaj li tau quaj. Tiam sis qhov kuv quaj no tsis yog tias kuv pav xab caj yuav kom sawv daws pab kuv los yog hais tias tsis pab kuv yom. Kuv yeej xav kom leej twg ho hlub tshua txog kuv los kuj pab kuv thiab, ho tsis muaj leej twg hlub tshua txog kuv los kuv kuj tsis cam pes kom pab. Qhov pab no mas kuv xav tias peb Hmoob peb tsis tshua sib pab na. Peb Hmoob tus txawj xav ces yog tus tsag tshaj plaws, ces thiaj li pab tau. Ho tus es muab yus khwv muag noj ces tsuas yog cov lauj thau yus ntau dua. Kuv kuj tsis tau mus tshawb txog hais tias ua nej no, nej lub neej, nej hais YouTube na es nej tau nyiaj pes tsawg. Kuv li kuv hais YouTube kuv tsis tau nyiaj os na, kuv tsis tau nyiaj, kuv tsis tau nyiaj, tiam sis leej twg txaus siab pab kuv los kuv kuj ua tus ntawd tsaug. Leej twg tsis txaus siab pab kuv es ho muab kuv hais ntau tsav ntau yam no los kuv kuj xyuas qhov tseeb seb nws hais puas ncaj puas ncees, los yog hais tias yuav hais tsim txom kuv lub siab lub ntsws, lub sij hawm kuv txom txom nyem na. Sawv daws twb hais tias khuv xim tus tuag tshaj tus nyob. Tus nyob na, es cas twb ua neeg nyob thaum tsis tau tuag, es tseem muaj txoj sia nyob es sawv daws pheej hais tias tsis zoo, es cas tus tuag nej ho tias zoo. Tsoom niam tsoom txiv, kuv hais rau nej hais tias txoj kev cai luag tej iab liam yus yuav tsis tau na, ho yus iab liam luag los yuav tsis tau, ho luag txawm ua rau yus kom khib khib los ntshe yus ua tsis tau. Es kuv thiaj li muab tus tij laug qaib thaib, koj twb hais kuv los tau muaj ze ib xyoos no lawm na. Koj hais kuv thaum kuv muag kiag teeb meem los koj twb hais kuv lawm. Koj yog ib tug kuv chim rau koj ob peb zaug kuv twb hais rau koj tag lawm. Ces koj twb muab kuv tso tseg ib ntus, tab sis ntu no rov qab mob mob koj lub siab heev lawm na. Ces koj ua li cas los ua tsis tau ces koj thiaj rov qab hais kuv. Tiam sis kuv yeej tsis tau yuav hais li cas rau koj. Es sib cog mloog hais txog ntawm qhov koj tso kuv cov lus rau ib tug niam poj Hmoob Meskas los yog hais tias niam poj Hmoob tej zaum ntxim nyob txawv teb chaws. Kuv kuj pom nws hais kuv ob khim no lawm thiab, los yog ntau khim kuv kuj tsis paub thiab yom. Tiam sis hnub no kuv yuav muab rov qab coj los hais dua rau nej na. Lawv zoo nkauj tshaj, lawv txawj ua khw tshaj. Tsis tas li ntawd na, lawv tseem yog tus poj niam muaj peev xwm thiab na, es koj twb tsis muaj. Koj ntsia koj tus kheej na, seb koj ua puas tau. Koj ntsia koj tus kheej na, koj twb tsis zoo nkauj na, koj twb tsis hnav zoo na, koj liam li liam na. Kuv twb raug koob muas tsim txom kuv ntawd los, kuv mus tom liaj. Lub sij hawm ntawd wb ua daim liaj xyoo 2013. Nyob zoo na, nyob zoo rau nej cov los ncaj kuv tshooj channel Me Noog Daj Dub no yom. Ua ntej no ces thov hnub rau Mim Kwm na, ok. Ces zaj no kuv tham no ces yog kuv yuav tuaj mus teb ob peb lo lus rau Mim Kwm xwb yom. Nyob zoo rau koj na Mim Kwm na. Ntev kawg lawm tsis tau tham txog koj na. Xav hais tias ntuj ntsiag teb to lawm xyov koj ua li cas lawm ces tsis tham no, tab sis ob hmo dhau los lawm koj tau tuaj hais ib sob lus nyob rau ntawm koj tus YouTube tias Mim Kwm Channel no na yom, Mim Kwm Channel. Koj kuj quaj kawg na ces khaub ncaws dub na yom, ces tsoos tsho dub na. Ces Kuv yog tiag tiag kuv lub npe mas Yeej Koob xeem Yaj no. Tus YouTube no no ces yog ib tug YouTube tshiab kuv nyuam qhuav tsim sai sai thaum lub 6 hli ntuj los xwb na. Ces tau plaub lub hlis ntau no yom, 6 hli txog 10 hli ntuj ces twb muab nws qhib nyiaj lawm thiab os, muab qhib nyiaj lawm na. Ces tus no yog kuv tus YouTube hais lus Hmoob ces kuv thiaj li muab tus YouTube no los hais rau koj. Tab sis xyoo tag lawm na yom, xyoo tag lawm thaum uas koj mus nrog Nom Leej ua nab sib kauv tim lub npab phav na, es koj tus vauv Kaus Lis Li Muag ntawd tuaj muab koj ntes tau nrog Nom Leej na yom. Es peb sawv daws kuj tau muab koj coj los tham coj los hais nyob rau saum huab cua na. Lub sij hawm ntawd mas peb yeej tsis tuaj uas, kuv yog ib tug es tsis tuaj kaub muam lawv tog, kuv yeej tuaj koj tog ntag. Tsis yog hais tias tuaj koj tog es koj ua yog, tab sis muab saib hais tias lawv yog muaj txog 20 tawm leej koom koj ib leeg xwb no ces kuv saib hais tias nws tsis ncaj ncees lawm. Yog li ntawd kuv yuav tau tuaj koj tog es nrog koj cem lawv thiab na yom, nrog koj hais lawv thiab na, es kom koj ib lub qhov ncauj xwb tsis npaum lawv 20 tawm lub qhov ncauj na, los yog lawv plaub tsib tug channel los muab koj tsawm na ces kuv kuj tau tuaj hais muaj ntau sob muab koj tus txiv uas tus thaub laus kaub muam ntawd hais ntau zaj thiab na yom. Ces kuv twb muab koj tus vauv Kaus Lis thiab koj tus uas dab tsi ntxhais uas kaub muam tus ntxhais uas ntev ntev los tsis nco qab lawm na, Maiv los dab tsi ntawd na, rhuav rhuav rau saum no thiab yom. Tab sis uas lub sij hawm ntawd no ces peb muaj coob coob tus hais txog koj na ces kuv kuj tau hais ob peb sob lus rau koj, es kuv twb hais rau koj, xa xov rau koj tab sis mas vim kuv tsis paub koj tus Facebook, kuv yeej tshawb tau koj tus Facebook thiab tab sis mas vim koj tus Facebook ntawd koj tham thaum twg ces Kaus Lis lawv phij kaw tau koj cov lus coj los hais rau saum YouTube, coj los tshaj tawm rau ntiaj teb mloog. Ces zoo li lawv up tau koj cov lus ntawd na, ces kuv thiaj li tsis tuaj nrhiav koj tom koj tus Facebook tsam kuv ho tuaj nrhiav tod ces tham tau Kaus Lis lawv xwb tsis yog tham koj no na yom. Ok, Mim Muas, Mim Kwv, tsis yog Mim Muas na, ok. Ces nim no kuv thiaj tsis tiv tauj koj tom Facebook. Ces peb sawv daws peb yeej paub li ntawd ces peb thiaj li hais lus rau saum YouTube, xa xov rau koj xwb tab sis kuv kuj hnov koj teb me me txog kuv thiab tab sis uas koj tsis tshua xoom cai kuv na yom. Vim tias lub sij hawm ntawd no ces muaj Kab Pus Toj Siab yog tus loo, tus yuav nqis peev los pab koj, tham txog nyiaj ntau yuav nqis tes los nrog koj ua plaub rau Kaub Muam lawm. Vim tias muaj plaub tsib tug, ob peb tug lawv li ai Hmoob Pham Las Vej los pab koj, yuav pab nyiaj rau koj, thiab lawv niaj hnub nrog koj tham. Muab cov no los hais thiab muaj tus nplov daim qaib Thaib uas koj tab tom cem no ntag. Tus no mas peb sib paub zoo saum huab cua no na. Ces nws yog ib tug, nws tsis tuaj koj tog tab sis mas zoo li koj ho mus raws thiab koj ho hnov nws cov xov thiab koj ho nyiam nws. Ces vim nws kuj muaj nyiaj ntau ntau coj los sau koj thiab na, mas tom qab no koj kuj tuaj cem nws me ntsis tias nws pluag li ntawd tab sis tus ntawd yog tus muaj nyiaj os. Tus nplov daim qaib Thaib ntawd mas nws muaj vaj muaj tsev ntau lub, muaj nyiaj ntau na. Nws yog ib tug tub lag luam loj, qhia koj paub li ntawd na. Ces yog koj yuav npaj thuam nws, yuav npaj rhuav nws txog txoj kev pluag, thaub laus pluag lub no no ces tsis yog lawm na, nws yog tus neeg muaj nyiaj na. Thiab tus brother Richard Lauj, tus ntawd los yeej tus neeg muaj nyiaj thiab os. Muab hais ncaj cov no tseem muaj nyiaj dua Koj puas toj siab thiab muaj nyiaj dua kuv thiab muaj nyiaj dua lwm tus na? Ces kuv twb tso xov rau koj, tiam sis koj tsis teb kuv ces kuv thiaj li tsis tham txog koj ntxiv lawm. Ces lub sij hawm ntawd kuv los tham txog koj tus txiv Kaub Muas thiab koj thiab Kaus Lim nej ces kuv siv tus YouTube, kuv mam xeem los tab ib tug YouTube tshiab na, los cem nej xwb os, vim tias kuv ua tau kuv tus YouTube loj, kuv ua Yeej Koob Xeem Yaj no ntawd ces thaum kuv los hais nej ces Kaus Lim thiab Kaus Lim poj niam uas koj niag ntxhais tu tes, ntxhais ceg tawv ntawd na, lawv tuaj sau sau ntawv rau kuv cem kuv thiab lawv tuaj foob kuv tus YouTube ob zaug ces dhau ntawd nej tus nim no Kaub Muas tus kwv tij uas Hmoob Muas nyob nram Tulsa nyob Oklahoma na yom, tus tsis nco qab nej tsov tom ntawd lub npe xyov hu cas lauj. Nws tuaj foob peb cov YouTube, ces muaj teeb meem ces kuv thiaj li tsis siv kuv tus YouTube ntawd tham lus rau saum huab cua lawm. Ces kuv thiaj li xab rau ib tug YouTube muab tis lub npe hu tias Tsov Dub thiab Ntxawm no na yom. Ces tus ntawd kuv los tham txog koj tsev neeg thiab koj thiab Kaub Muas nej xwb ces tau ob lub hlis xwb ces ib lub hlis ntawd xwb ces tus YouTube ntawd twb muab qhib tau nyiaj thiab no na. Ces thaum kuv pom koj los tham ces neeg pheej muab koj muag noj muag haus na Mim Kwm na, muab koj muag noj muag haus. Koj tsis muaj YouTube, koj tsis mus txhawb lwm tus ces koj pheej muab hais tom Facebook, koj pheej muab hais hauv TikTok, ces koj pheej mus hais rau luag tej tus YouTube. Ces lawv muab koj cov lus coj los tso, muab koj daim duab coj los tso, muab koj cov video coj los tso, lawv muab koj muag noj muag haus rau saum YouTube no khwv noj khwv haus na yom. Ces lawv tau nyiaj ntau ntau lub sij hawm ntawd na. Ces kuv twb hais, kuv twb tso ib tsab xov rau saum YouTube ntawd tuaj rau koj tias, Mim Kwm, koj puas xav yog kuv pab koj mas? Kuv twb qhib tau tus YouTube no lawm, tshiab tshiab twb qhib tau nyiaj lawm. Yog koj xav hais tias koj xav tau kev pab ntawm kuv thiab no ces koj tuaj tiv tauj kuv qhib dua ib tug Facebook tshiab kom txhob nrog Kaus Lim lawv, txhob yog Kaus Lim lawv no tham tau nrog los yog tuaj saib xyuas tau koj tus Facebook ntawd na yom, kom koj qhib tus Facebook tshiab ces koj tuaj nrog kuv tham, ces kuv muab tus YouTube ntawd pub rau koj, ces kuv mam li muab hloov ua npe los ua ntaub ntawv los hloov hauv rau koj. Ces koj mam li xa koj cov video, koj txhob mus hais rau lwm tus mloog li lawm, koj txhob pais nrog leej twg tham, koj txhob pais hais hauv TikTok, koj txhob pais hais hauv Facebook, koj txhob pais hais rau lwm tus YouTube. Koj yuav tsum tuaj hais rau tus YouTube Tsov Dub thiab Ntxawm ntawd xwb, ces koj thiaj li tau nyiaj, vim tias kuv twb qhib laib nyiaj rau ntawd lawm ces koj tuaj ces koj hais mus ces cov nyiaj ntawd tau ces muab xa rau koj xwb. Kuv tsis yuav ib npib ib xu li, tsis yuav ib qho ib lub xab tas liab li, ces kuv lub tswv yim pab koj xwb no na. Vim yeej pom koj quaj ntsuag, txom nyem, siab ntsws, tiam sis kuv tsis yog ib tug nom ib tug tswv ib tug neeg nyob lub teb chaws ko yuav pab tau koj. Kuv tsis yog ib tug txiv neej hluas nraug yuav nqis peev rau koj. Kuv tsis yog ib tug muaj ib pob nyiaj yuav muab rau koj, tiam sis kuv muaj lub tswv yim yuav pab koj tau dim thiab khwv nyiaj rau koj noj no na yom. Kuv twb pom deb deb rau puag tom ntej ne, koj saib Hmoob twb muab koj muag noj tau ib xyoos no ne, ces tam sim no rov qab pib muag noj dua, muag koj noj dua li tam sim no koj hais ne. Koj ua YouTube tsis tau nyiaj, koj tsis yog ua YouTube tau nyiaj, ces Hmoob muab koj muag noj muag haus, koj los quaj saum YouTube no xwb los lawv tau nyiaj, koj los tham li no xwb los lawv tau nyiaj na Mim Kwm. Es koj, ces yog koj tsis tuaj nrhiav kuv ne, yog koj ntxov tuaj nrhiav kuv ua li ntawd koj ces niaj hnub no lawv nrog koj tham xwb los koj tau nyiaj, koj los quaj rau saum tus YouTube ntawd xwb los koj tau nyiaj. Koj quaj li ntawd lawv muab rub mus tso tom lawv tus YouTube los koj muaj cai muab lawv tus YouTube ntawd foob tshem tawm lawv daim video, ces tsuas yog lawv xav saib koj, ces tuaj saib koj tus xwb no na Mim Kwm. Koj nkag siab as? Ces koj tsis tuaj tiv tauj kuv ne, koj tsis tuaj nrhiav kuv ces kuv twb tos tau muaj li ob as thiv tias koj tsis tuaj nrhiav kuv na yom. Ces kuv thiaj txiav txim siab tias kuv tsis hais koj lawm thiab kuv tsis tuaj tham txog Kaub Muas lawv cov txiv tub lawm ces kuv thiaj muab kuv cov video ntawd coj mus tso, coj mus zais tag li na. Koj li los kuv muab zais tag, niaj hnub no koj thiaj tsis pom kuv cov video ntawd tawm rau saum huab cua no lawm. Vim kuv muab kuv cov YouTube ntawd hloov tag lawm ces tsis muaj nej nyob rau hauv lawm. Nej cov video tseem nyob hauv tab sis kuv tsis tso tawm lawm xwb. Me kwv, koj nkag siab los? Ces thiaj los txog rau niaj hnub no ces kuv pom tau tias koj raug ntiaj teb no muab muag noj muag haus txhua hnub txhua hmo txhua lub sij hawm. Pib qhov no tod yog koj tuaj quaj li koj sob video hnub ib es koj hnav cev ris tsho dub na, es koj los quaj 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 nyiav Kaub Muas lawv cuag li ntawd na, los koj twb tsis tau nyiaj. Koj los quaj kua muag poob tag li ntawd los lawv muab koj coj pais tham, coj koj mus hais, ces lawv tau nyiaj lawm xwb na me kwv. Es koj lub paj hlwb no es koj xav li cas na? Mas kuv mloog koj cov lus mas ib pliag koj txias, ib pliag koj kub, ib pliag koj luag zoo li koj vwm na. Koj txoj kev nyuaj siab ntawd ces vwm, nyuaj nyuaj siab ces vwm. Li kuv tham rau kuv cov phooj ywg tuaj caum kuv nyob rau ntawm no na, sob uas dhau sob no na yom, hais tias koj yog ib tug poj niam na, ntshaw nyiaj thiab ntshaw qau ces thaum kawg koj thiaj tau txoj kev lwj siab li no na me kwv. Ok. Kuv mloog koj tham ntawm no na, koj twb paub txog hais tias niam Tooj Xeeb, Nyiaj Tswb Thoj lawv cov no ne yom, koj twb hais tias Kij Tsab thiab Kij Tsab poj niam lawv ne yom. Koj twb paub txog tej no zoo li koj ib tug poj niam kuj ntse thiab, ntse ntsuav thiab. Tej thaum koj tham meej pem thiab lauj, tej thaum mas koj tham zoo li koj vwm lawm. Ces koj tuaj rau saum huab cua saum YouTube no, koj twb tsis tuaj khwv nyiaj es koj ho tuaj tham dab tsi? Koj tham koj txoj kev lwj siab. Nyob li koj hais tias nyob ntawm koj daim uas kuv los mus tham txog koj daim video koj hnav ces khaub ncaws dub na koj quaj quaj ntawd na, koj hais tias Kaub Muas lawv muab koj tej qaib tej npua tej nyuj tej twm tej tsheb coj mus zais tag lawm, ces lawv nyiag koj lub neej lawm. Txwm koj cov tub cov ntxhais los ntxub koj los tuaj lawv tog cem koj thuam koj, ces coj koj tus txiv Kaub Muas mus zais lawm, mus yuav dua ib tug pog laus rau lawm no na. Ces txhais tau tias lawv mus tuaj ib pawg los tawm tsam koj los yog los tom koj, lawv rau lub txim rau koj yog rau li ntawd vim tias koj tau lub tsev nyob lawm ho lawv tau cov nyuj cov twm thiab lub tsheb lawm no na. Ces tsis muaj leej twg tuaj pab koj, tsis muaj leej twg tuaj koom zog nrog koj, koom tswv yim nrog koj, ces lawv muab koj coj mus kaw tag tawm los ces koj los nyob lub tsev ces ua plaub ua ntug mus tsis tau qhov twg. Koj los quaj los nyiav koj tias koj tseem nco nco koj tus txiv Kaub Muas lawv muab nyiag coj mus zais lawm. Ces koj hais tias koj txom txom nyem no, koj txom txom nyem. Koj hais tias koj txom nyem no, ces kuv los muab saib mas koj hais tias koj txom nyem no ces yog lawm na. Tiam sis koj ho mus quaj hais tias koj cov me nyuam mus kawm ntawv nyob rau nram Vias tsis muaj nyiaj yuav mov noj, tsis muaj nyiaj sam roj, ces koj quaj rau qhov ntawd thiab. Ces koj los mus quaj hais tias koj Kaub Muas cov ntxhais thiab cov vauv, cov hlob ntawd lawv ho tsis pab koj cov me nyuam kawm ntaub kawm ntawv thiab no na yom. Mas thaum koj los quaj los vwm li no no ces koj tham koj txoj kev nyuaj siab, koj txoj kev uas lwj siab ntawd. Mas koj hais tias koj txom nyem no mas kuj tsis paub hais tias koj txom nyem no ne, koj hais txog siab ntsws txom nyem xwb pom, nyuaj siab xwb pom, los yog koj tsis muaj nyiaj pluag pluag no na yom. Vim tias yog koj txom nyem thiab pluag no mas txawv, vim yus pluag pluag no ces yus tsis muaj noj muaj haus, tsis muaj vaj muaj tsev nyob, tsis muaj liaj muaj teb ua, tsis muaj qaib muaj npua yug, tsis muaj tsiaj muaj txhu yug, Ho yog koj txom txom nyem xwb no no ces tus neeg txawm muaj muaj nyiaj los nws yeej txom nyem, vim nws txom nyem kwv txom nyem tij, txom nyem txheeb ze, txom nyem phooj ywg, txom nyem kev hlub no ces nws txom nyem los. Ces yog tus neeg pluag pluag no ces nws kuj tsis txom nyem, tej zaum nws muaj kwv muaj tij muaj txheeb muaj ze tab sis nws pluag pluag, nws tsis muaj noj muaj haus xwb, tsis muaj nyiaj siv xwb, nws muaj liaj muaj teb ua khwv tau mov noj no na. Ces thaum koj los tham li no li koj tsum tau phua lub ntsiab kom tseeb tseeb no Mim Kwm na. Ces koj hais hauv no ces koj hais sib tov pes daws li, koj piav koj txoj kev tu siab, koj piav txoj kev lawv ua tsis yog rau koj, koj piav qhov koj mus ua tsis yog, qhov nim no koj piav txog tias koj cov me nyuam tsis muaj mov noj, koj yoo tshaib yoo nqhis xwb no ces kuv muab saib ces koj muaj ntsis, li Meskas hais tias crazy, koj muaj ntsis xiam hlwb lawm na. Ces kuv saib no yog koj hais tias koj txom nyem tsis muaj noj muaj haus no mas koj lub ntsej muag tseem zoo zoo nkauj, qhab peb mas tseem tha zoo tiag tiag. Koj cov ris tsho koj hnav ntawm koj mas ntshe ib xuv no yeej ib ob puas dollar. Koj lub tsev los tseem zoo zoo, teeb ntsa iab xwb ces yog kuv saib, yog tib neeg saib, yog ntiaj teb no saib ces luag tias koj tsis pluag na yog, koj tseem muaj na. Koj tsis tshaib noj tshaib nqhis na yog, koj tsis tshaib chaw nyob na yog, koj tsis pluag chaw nyob. Koj tseem ua video hauv YouTube no koj tseem caij mos taus lib lib leb rau ub rau no, koj tseem ua las voos thauv tiv tov ua dog ua dig, coj li tus me nyuam hluas nkauj. Koj cov me nyuam kiag los lawv twb tsis yog tias yuag yuag, zoo li tsis muaj dab tsi noj na yom, zoo li lawv ntsej muag twb puv puv tshiab khiv, me nyuam Hmoob Nplog ces yeej tham mab das zoo li ntawd na yom. Ces yog koj tias koj txom nyem noj haus tsis muaj nyiaj siv ces koj saib cov neeg Kaus Lim ntawm no mas saib mas. Es kuv los tim Phwv Npiab thiab Naj Ciab Naj Kas Phu Xeem los. Txom txom nyem kawg, niam txiv tuag tag lawm. Raug kev txim txom es lub neej zoo li no yuav ua cas ua neej. Nyab Laj tua xwb os. Nyab Laj tua niam thiab txiv, tua cov txiv ntxawm, tua kuv ib tug nus tuag ib tug yawm, tej tsiaj tuag tsis yog neeg kiag na. Mas tu siab tshaj plaws los poob rau rooj teb no tsis muaj ib tug neeg ib tug tsav ib tug niam ib tug txiv nyob qhov twg os. Txom txom nyem kawg, niam txiv ces raug Nyab Laj muab tua tuag khiav khiav hav zoov hav tsuag, tsis nrog luag muaj niam muaj txiv, tsis nrog luag muaj yus pus pus tej me tub me nyuam qab roob qab hav txhua nrho, nrhiav rau noj rau haus, tej tsam tshaib tshaib ces noj qos ntoo ntxuag mos thij, noj qos npua, noj niag sab yav thawj, noj pob tsawb xwb na, txom nyem tshaj plaws li os. Hmoob lub neej cas zoo li tsis yog neeg kiag li na, raug luag muab tsim txom npaum li no tuaj txog rooj teb no. Ces cov neeg Kaus Lim no, Kaus Lim qaum teb no no mas cov duab no no mas, cov no yog txom nyem thiab pluag tib si li os. Txom nyem tiag tiag, tsis muaj noj tsis muaj haus ces cov me nyuam no ces yuag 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 tsuav pob txha li no na mas. Yog koj hais tias koj cov me nyuam txom nyem noj haus, txom nyem nyiaj txiag, txom nyem tshaib nqhis, tsis muaj mov noj no ces lawv yuav tsum yog tias yuag qhab nam no mas thiaj yog txom nyem. Ho ntsej muag liab khiv, ntsej muag tshiab khiv, tej tus nqaij los puv puv li koj cov no no ces tib neeg saib ces tib neeg yuav tias koj dag, lawv yeej muaj noj muaj haus. Thaum lawv los saib koj lub vaj lub tsev, koj zaum koj tham koj teeb ntsa iab tseem muaj kub mos lwj khuam tim ua kub sai khuam tim phab ntsa, teeb ntsa iab li koj ces lawv yuav tsis ntseeg koj tias thiab lawv saib koj tej ris tej tsho koj hnav tej qhwv ntsej tej, koj coj ko tej qhab peeb koj tha zoo nkauj li koj ces lawv yuav tsis ntseeg koj hais tias koj txom nyem na. Kuv ntseeg tau tias qhov txom nyem siab ntsws uas lawv coj koj cov nyuj cov twm pom, coj koj lub tsheb mus zais pom, ua plaub ua ntug rau koj pom, los yog sib koom siab mus nyob ib tog es niaj hnub tawm tsam koj pom, hais lus saib tsis taus koj pom, ntxub ntxo koj pom no ces yeej muaj. Ces qhov no ntshe yog koj qhov kev nyuaj siab yog qhov no yom. Vim hais tias tsis muaj leej twg tuaj koj tog no los mas yom. Ces lub neej tiag tiag no ces koj tsis muaj ib pab ib pawg nyob ntawm koj ib sab. Koj tsuas yog muaj cov neeg nyob saum YouTube li peb cov no los siv qhov ncauj tawm tsam saum YouTube xwb, tsis yog koj cov phooj ywg tiag tiag. Koj nkag siab los? Cov phooj ywg YouTube no mas nws tsis yog koj cov phooj ywg tiag tiag os. Peb tsuas yog tawm qhov ncauj hais lus, lawv tsuas yog los muab koj tham rau saum huab cua kom lawv tau nyiaj xwb na, muab koj muag noj muag haus li koj hais no los mas Mim Kwv. Ok. Ces yog koj tham li koj sob es koj quaj quaj ntawd thiab, koj tham li ob sob koj tham nyuam qhuav tham no thiab es kuv mloog no no ces, ua tib pliag koj tseem quaj quaj, quaj luag quaj luag poj qaib dai tuag, ntsej muag chim chim kua muag ntws si rau ntawd, koj quaj thiab nyiav cuag nkaus li ib tug neeg tuag ntawd lawm. Koj seev koj txoj kev tu siab kev lwj siab li ntawd, me nyuam txom nyem lub li no. Qhov no xyov koj dag los tiag na. Ces koj tib neeg coj mus hais ces koj twb muab daim video tshem lawm, tiam sis koj los teb sab no hais tias koj yog ib tug niam tsev zoo, koj yeej ua tau ib leej niam zoo rau lawv, koj yeej txawj ua liaj ua teb txawj nquag li ub li no. Txhob xav tias koj coj lawv koj los quaj li ntawd niam yog yuav thov kom Hmoob kom ntiaj teb no hlub hlub es pab koj es xa nyiaj ub no rau koj, koj tsuas yog los piav koj txoj kev lwj siab kev nyuaj siab thiab xwb no na yom. Ces koj ho rov qab los hais luag hais luag, hais cem hais cem li ib tug niag pog heev thiab no ces quaj ib pliag, nyiav ib pliag, luag ib pliag, chim ib pliag, cem ib pliag. Ua no ces peb hais tias koj crazy, koj npab lawm no na. Ces koj ua li no ces Hmoob tias koj npab lawm no na. Ces dhau ntawd ces koj txawm sim los tham sob tshiab tshiab no, koj muab aib Hmoob qaib Thaib, aib blogger qaib Thaib, tij laug qaib Thaib ntawd cem hnyav thiab, koj muab Paj Zoo Yaj nkawd cem thiab. Heev tsis heev li thiab, tsam no ces koj cuag nkaus tus maum tsov tuaj lawm thiab no ces kuv hais koj, koj li no ces tib neeg saib koj ces tib neeg tias koj npab thiab koj vwm lawm no na, Mim Kwm na, ok. Yog koj mloog kuv hais thaum ub koj tuaj teb kuv ces niaj hnub no ces nim no lawv muag tsis tau koj noj lawm mas. Niaj hnub no ces koj yeej muaj ib tug YouTube koj khwv tau nyiaj txhua txhua lub hlis, nyiaj los sib dug rau koj mas. Tsam koj tsis paub txog YouTube na Mim Kwm, kuv qhia koj qhov no na. Yog koj tus YouTube no kuv yog tus qhib rau koj nyob rau teb chaws Amelikas na, es koj yog tus los ua rau hauv xwb es tus YouTube no cuv npe nyob rau teb chaws Amelikas na, no ces koj tuaj tawm ib clip video no ces lawv tuaj tso khu xab nas, lawv tuaj khauj khoom rau hauv, ces koj tau qhov nyiaj ntawd thiab. Koj ho tuaj tham rau hauv, lawv tuaj saib view, 1000 view no ces lawv them rau 7 dollar rau koj, 5 6 dollar rau koj thiab ces koj tau nyiaj qhov ntawd thiab no na Mim Kwm. Ces yog koj neeg saib coob coob saib ntau ntau ces koj tau nyiaj ntau ntau xwb na. Ces yog koj nyob Nplog teb xwb no ces koj ua YouTube ces tsis tau nyiaj na. Tsis muaj khu xab nas vim lub teb chaws ko tsis muaj khoom npaum li xav yuav los muag nyob rau teb chaws ko, yog lawv tsis khu xab nas na. Ces koj txawm tau 1000 view ces koj mus ua ces lawv them qhov tias 1000 leej tuaj saib ib zaug ces lawv muab 6 dollar los yog 3 dollar los yog 5 dollar rau koj xwb na. Ces koj tau 10,000 leej no no ces koj tsuas tau li 50 dollar na. Koj tau 10,000 leej tuaj saib koj daim video ntawd ib lub hlis uas 28 hnub na. Ok, ces qhov ntawd yog qhov koj tau nyiaj xwb na. Tab sis yog muaj tus nyob teb chaws Amelikas qhib no ces Vim lub npe ntawd cuv npe nyob rau teb chaws Amelikas na, ces koj ua koj cov video, koj tham koj tej lus ko rau hauv xwb ces cov nyiaj uas tuaj rau hauv no nws ntau dua li koj nyob teb chaws Nplog koj ua koj na, ob npaug na. Ces li ntawd koj thiaj tau cov nyiaj no coj los siv na me kwv. Ces yog tsam koj tsis paub no ces kuv qhia me me li ntawd rau koj xwb. Ces hnub no los txog rau hnub no no ces nws lig rau koj dhau lawm vim tias koj tej duab tej video tej ub tej no koj tso tawm thaum twg saum YouTube no ces lawv muab koj muag noj muag haus xwb na. Twb dhau ntu uas koj zaj dab neeg kub kub thiab muaj muaj zog thiab yuav khwv tau nyiaj lawm na, tam sim no koj zoo li lub hnub twb poob tim qhov lawm na ces nws tsis tau nyiaj lawm na. Koj txawm los ua YouTube mus los koj twb ua nyuam qhuav muaj 400 thiab 48 leej caum koj xwb ne, es thaum twg koj mam mus txog qhov tau nyiaj na? Dhau qhov 448 no tseem muaj lwm yam teeb meem ntau ntau los cov nyom rau koj tus YouTube no, es koj yuav ua ua ntej koj tau nyiaj muaj ntau ntau yam nyob rau hauv na. Koj cov video no tej zaum muaj ib nrab kiag twb tsis qualify los yog tsis maub xoom txaus coj los qhib nyiaj na. Ces li ntawd koj yuav tsum tau 4000 xuab moos thiab koj thiaj li qhib tau nyiaj na. Ces tsis muaj hnub hais tias koj yuav ua tau lawm. Koj tus YouTube no kuv saib kiag xwb, yog koj ua tiag tej zaum plaub tsib xyoos tom ntej no saib puas laib xwb na, ok. Koj nkag siab li ntawd ces koj nkim koj lub sij hawm tuaj rau saum YouTube no ua dab tsi? Koj nkim koj lub sij hawm tuaj rau tom TikTok ua dab tsi? Koj nkim koj lub sij hawm tom Facebook ua dab tsi? Koj xav hais tias koj yuav tuaj tawm tsam kom yeej Kaub Muas thiab Kaus Lim lawv thiab koj cov ntxhais, cov tub cov ntxhais uas tsis nyiam koj ntxub ntxaug koj no los? Tsis muaj hnub koj yeej lawv na, qhia koj paub li ntawd na. Vim lub ntiaj teb no nws tsis, koj twb txawj txawj hais ntawm koj tias Hmoob tsis pab Hmoob no ne, thiab Hmoob tsis hlub Hmoob thiab Hmoob tsis saib qhov kom dav dav na, Hmoob tsuas ua raws li Hmoob pom txoj kev ruam xwb na me kwv. Ces li ntawd koj yuav kam tsis yeej koj tus thaub Kaub Muas lawv thiab tej ntawd na, ok. Ces kuv tsuas qhia li no rau koj hais tias koj tus YouTube no yuav qhib tsis tau nyiaj, thiab koj twb dhau lub sij hawm uas koj yuav khwv tau nyiaj lawm na. Tseem muaj lub tswv yim tom ntej no thiab, tab sis ib pliag kuv mam qhia koj na. Ok, ces kuv kuj tsis paub tias koj muaj pes tsawg xyoo lawm na, ok. Tab sis nws zoo li no, koj los mus tham txog koj txoj kev nyuaj siab na yom, koj txoj kev lwj siab nyuaj siab txom nyem. Ces koj qhia tsis tau rau peb tias koj txom nyem dab tsi, puas yog koj txom nyem koj tsev neeg ntawd sau zog tuaj ib tog es tawm tsam koj es muab koj rhuav hnub ua hmo, koj txom nyem siab ntsws xwb pob? Los yog koj txom nyem tias tsis muaj tus mus khwv nyiaj khwv txiaj los rau koj cov me nyuam me uas tseem yau ntawd noj es koj muab lawv txeeb los nrog koj nyob, los yog koj tsis tso nrog Kaub Muas lawv mus, koj txeeb lub vaj lub tsev thiab txeeb cov me nyuam los nrog koj nyob, koj hais tias koj twb tsis muaj nyiaj yuav ntawv yuav xaum rau lawv mus kawm ntawv, koj tsis tso mus kawm ntawv no na yom. Koj ob tug uas kawm nyob nram Vias los twb tsis muaj nyiaj sam roj caij mus kawm ntawv los yog li cas ntawd na yom. Los yog nyob 52 kuv tsis paub na, koj hais li ntawd xwb, nyob nram Vias no xwb ne. Es yog koj txom nyem mus rau seem ntawv nyiaj txiag xwb los? Los yog koj tsis muaj mov noj los? Koj txom nyem rau qhov tias tsis muaj liaj muaj teb ua, tsis muaj mov noj los? Los yog koj txom nyem tias koj tsis muaj vaj muaj tsev nyob los yog li cas? Los yog koj txom nyem tias tsis muaj nim no qau los deev los los li cas? Saib hauv no mas koj twb muaj tus hluas nraug, nej twb Hmoob twb muab hais tias koj yog tus hluas nraug, tus hluas nraug no yog koj tus hluas nraug Hmoob Amelikas no sav los, los yog Hmoob Australia ntawd na. Mas koj tseem hais hauv no tias mam saib mus neb txoj kev sib hlub no na. Muab saib no mas koj kuj tsis txom nyem, kuj tsis pluag noj pluag haus, yog tias koj twb muaj tus hluas nraug Hmoob Amelikas los yog Hmoob Australia, neb twb sib khawm sib puag sib nwj sib hnia cuag li ntawd, kuv xav tias nyiaj koj siv tsis txawj tag, mov noj xwb tsis txhawj. Puas yog koj tsuas yog nyuaj siab qhov tias koj xub tsis vaim nrog Kaub Muas thiab Kaub Muas pab tub pab ntxhais pab vauv ntawd lawv tuaj ib tog, lawv niaj hnub tawm tsam koj, koj tsis muaj tus tuaj koj tog, cam tsis yeej lawv zoo li koj swb xuj tsov rog no es koj chim rau es koj thiaj niaj hnub tawm YouTube los cem lawv los yog li cas na? Koj yog ib tug poj niam zoo nkaus li kuv hais short video, ntshaw nyiaj thiab ntshaw qau ces tsis tau na. Koj yuav ntsib kev txom nyem ntau yam os, yuav ntsib kev lwj siab os. Ces koj twb paub txog niam Tooj Xeeb uas Maiv Xis Xyooj na, thiab koj twb paub txog Mas Lis Kwm na, Mas Lis Kwm twb yog koj cov Hmoob Kwm na. Ua cas kuv qhia koj na, Mas Lis Kwm yog ib tug poj niam Hmoob muaj peev xwm tshaj qab ntuj na. Koj kuj mus nrog Mas Lis Kwm tham hais tias niam laus Mas Lis Kwm yuav ua cas thiaj pab tau kuv no na. Koj kuj nrog Maiv Xis tham, Maiv Xis lawv cov no koj nrog Maiv Thoj tham, lawv cov no muaj peev xwm lawm. Koj mas koj ruam, lawv cov no lawv ntse ne, lawv xum tso lawv lub neej pov tseg uas muaj los lawm pov tseg na, vim lawv xav mus kom txog lawv lub hom phiaj na. Lawv mas lawv tsis ua lawv cov me nyuam li koj, lawv nrauj lawm ces Maiv Thoj mas Maiv Thoj tsis ua Maiv Thoj cov me nyuam thiab. Thaum Maiv Thoj tuaj mus ua lub neej, tuaj mus nrhiav lub neej ua na, Mas Lis Kwm los Mas Lis Kwm tso Mas Lis Kwm cov me nyuam tseg rau tus txiv thiab thaum Mas Lis Kwm tuaj mus nrhiav neej ua na. Es koj saib tus qauv li tam sim no Maiv Xis Xyooj niam Tooj Xeeb Lauj ntawd ne, nws mus nrhiav nws lub neej ua lawm, nws muab nws cov me nyuam tso tseg nrog rau Tooj Xeeb na. Es Mis Kwm koj na, koj twb tuaj mus nrog Nom Leej sib daj sib deev, koj twb mus nrhiav lub neej ua, ntshaw qau, ntshaw tus txiv kom hluas, ntshaw mus txawv teb chaws, ntshaw lub neej muaj nyiaj nplua nuj, muaj koob nrov npe, ntshaw ua zoo zoo nkauj taug kev rau ub rau no. Yog ua li cas koj ho mus vuag koj cov me nyuam? Yog ua li cas koj rov qab mus vuag Kaub Muas? Yog ua li cas koj mus vuag koj lub neej ntawd? Ces qhov no qhov kuv muab saib ces koj txawv tag nrho lawv cov poj niam muaj peev xwm nyob teb chaws Nplog ko na, vim koj yog ib tug neeg ruam. Koj xiam xiam hlwb, koj vuag toj vuag pes, sib xyaw pes daws ces thaum kawg koj tsis tau dab tsi thiab. Yog koj xav hais tias koj yuav ua ib tug neeg tshaj lij, poj niam muaj peev xwm, poj niam tiam tshiab, poj niam tiam 21 no ces koj rov qab los mus saib Mas Lis Kwm, Maiv Thoj thiab Maiv Xis Xyooj na, ok. Yog koj ua tau tus qauv no ces koj yeej xwb xwb los mas. Yog koj ua tsis tau qhov qauv no no ces koj lawv xav, koj lawv yam koj ua saum YouTube no, muab koj tej ris tsho ko hle pov tseg, muag mus kom tag, rov qab mus ua liaj ua teb, khaub khaub hlab, ua ib tug neeg txom nyem, khwv tom liaj tom teb noj xwb xav na. Tiag tiag li lauj. Koj cov me nyuam ntawd koj yug tsis tau, yog Kaub Muas cov roj cov ntshav ua cas koj muab coj los nrog koj nyob mas, yog koj tsis muaj mov rau noj na. Koj xav hais tias koj heev tab sis koj heev tsis txaus ne, koj phem tsis txog qhov kawg ne. Mas cov me nyuam ntawd tiag tiag, yog koj yuav mus tham hluas nraug, koj yuav mus ua plees ua yi, koj yuav mus caum koj lub neej, koj lub hom phiaj, koj txoj kev npau suav mas koj yuav tsum muab koj cov me nyuam ntawd ko tso rov qab mus rau Kaub Muas kom tag, txhob coj ib tug nrog koj li hos. Koj ib tug poj niam tsis paub xav ne. Yog koj ntxov tuaj nrog kuv tham puag thaum Kaub Muas neb nyuam qhuav sib tso, kuv faj ob peb tsab xov rau koj ces niaj hnub no koj dim txoj kev nyuaj siab thiab koj ua YouTube los tau nyiaj thiab tsis muaj leej twg muab koj muag tau noj tau haus thiab koj tsis muaj txoj kev lwj siab li ko thiab. Tej zaum koj twb tau ib tug hluas nraug Hmoob Mes Kas zoo zoo lawm thiab, tej zaum koj twb tuaj mus ncig teb chaws lawm thiab, tej zaum koj twb muaj ib tug lag luam ua lawm thiab tiag. Tiam sis nws tu siab rau tias dhau lub sij hawm ntawd lawm na. Ok, ces los txog rau hnub no na, hnub no no ces kuv tham no rau koj. Tsis tau lig thiab os. Koj yog ib tug poj niam zoo nkauj, lub ntiaj teb no xav pom koj lub cev liab qab, xav pom koj lub siab lub ntsws, xav pom koj lub cev ntaj ntsug, xav pom koj pob mov su thiab. Nws tsis tau lig rau koj. Kuv ntseeg tau tias yog koj ua tau li no nws yog ib txoj hauj lwm tseem yuav zoo rau koj heev, koj tseem muaj nyiaj nplua nuj na. Koj paub as? Tiam sis yog koj taug txoj kev no no ces kuv muab tswv yim rau koj tias koj yuav tau muab koj cov me nyuam ko xa mus kom tag rov qab mus rau koj tus txiv kaub muag, tsis yuav ib tug li na. Koj muab koj lub tsev uas koj muaj nyob ntawm ko muab muag mus kom tau ib pob nyiaj rau koj. Muag tag mas khaws koj cov nyiaj os tseg coj los ua me cab niam, coj los ua zoo zoo qhov pev, tham qhov pev, yuav tej qhov pev ko tha yuav, kom xwb koj yuav tsum tau khaws pob nyiaj no mas koj yuav tsum mus lawm Vias Cas pom, koj mus nyob Vias Cas pom, koj yuav tsum nyob rau lub nroog kom muaj thaub kem pom, koj mus ua ib tug pog xej thim zoo li Mas Li Nas na, Mas Li Nas nyob nram Noom Hais na, Noom Hais no na, Mas Li Nas Yaj na. Mas koj yuav tsum muaj ib tug poj niam tshaj lij li Mas Li Nas thiab, heev li Mas Li Nas thiab, txog Suav los deev Suav, txog Nplog los deev Nplog, txog cov thaub kem los deev thaub kem, tham kev lag luam ntag, ua lag luam ntag, los mus loo peev los mus ua li ntawd no ces koj yuav muaj na. Koj txhob, koj mus noog Mas Lis Kwm, koj mus noog Maiv Thoj lawv saib lawv ua li cas, koj mus xyaum lawv tus qauv ces koj muaj na, koj noj tau nyob tau na, tsis muaj muaj los koj nyob tau na, koj tsis quaj ntsuag li koj na. Koj lub tsev koj nyob ko muab muag mus xwb mas, muag kom tag mus. Koj cov me nyuam xa kom tag rau Kaub Muas, vim yog Kaub Muas roj thiab ntshav, yog Kaub Muas thooj phev tsis yog koj thooj. Koj nkaus saib, koj lub plab tsuas yog qiv rau Kaub Muas thooj phev los tso rau hauv muaj koj cov me nyuam xwb. Thooj phev ntawd yog phev Kaub Muas, tsis yog koj thooj phev lawv thiaj li phem phem rau koj li koj tus maiv uas koj tus ntxhais uas dab tsi Vawj na, Vawj na, koj tus ntxhais Vawj na, koj tus ntxhais Vawj uas tuaj mus hle liab qab rau hauv rau Facebook rau lawv saib ntawd na, lawv muab hais tau ib ntus ntawd na, es koj hais tias yog kom neb mus deev Nom Leej ua ke, yog nws mus no ces tau 500 dollar, ho yog koj ces Nom Leej muab 100 xwb no na. Es nws tsis kam nws thiaj li muab koj foob li ub li no, muab koj rhuav li ub li no, koj tus ntxhais Vawj ntawd na. Ces lawv lub siab yog Kaub Muas thooj phev ces yuav tsum coj li Kaub Muas xav, ces yuav tsis zoo li koj xav na Mim Kwm na, ok. Ces qhov no yog ib qho uas koj tseem ua tau thiab yog koj ua li kuv hais no. Yog koj yuav ua li no no ces koj txhob ua li niaj hnub no koj ua lawm. Koj muab koj tus Facebook ko lawb pais, koj muab koj tus TikTok ntawd lawb, tsis lawb los nws nyob nws, tab sis koj tau pauv pheem. Koj tus YouTube no muab lawb, koj tuaj nrhiav kuv, kuv muab kuv ib tug YouTube pub koj los tau, tus kuv tham no kiag xwb los yeej tau. Txij hnub no mus koj yuav tsum tau txhob los mus tham lus saum YouTube, saum Facebook, saum TikTok ua dau dig lawm. Txhua txhua sob video yuav muab tso rau saud koj yuav tsum tau muab coj pais cuv npe copyright kom tag, kom neeg txhob nyiag tau koj cov duab cov video no coj mus tham, coj mus hais lawm. Es yog lawv xav saib koj xav pom koj, ces lawv yuav tsum tau los nkag saib hauv koj channel xwb. Koj puas nkag siab qhov no na Mim Kwm? Koj yuav tsum tau ua laj kab ua vaj loog thaiv koj tus kheej, koj tus duab, koj tus cwj pwm, koj txoj kev hais lus, koj lub neej, koj tej nyiaj txiag koj muaj ko na. Ces koj lawj lawv tag li no lauj no ces koj yuav tau los mus ua li tias, koj paub na, yog koj los mus ua ib co duab liab qab na, kom lawv pom koj lub cev, pom koj lub txiv taub ntoo, pom koj lub pob tais, pom koj pob mov su ces neeg yeej tuaj saib xwb na, ok. Neeg yeej tuaj saib xwb ces koj tau nyiaj na, ok. Muaj kuv pab koj ces koj yeej tau xwb xwb li. Dhau ntawd lawm yog koj xav ua nam liab qab los yeej tau li. Kuv paub vib thi pab koj ua nam liab qab tib si thiab. Ok, ua nam liab qab tso rau hauv, kuv mam qhib tshooj channel nyob rau tom tshooj liab qab rau koj tib si na. Khwv nyiaj li ntawd, koj lub cev yog haib txaus, koj yog Mim Kwm na, koj muaj koob muaj npe lawm na. Zoo nkauj ntej cov thaub laus nyiam saib koj liab qab na, koj lub cev na. Ua tshooj liab qab rau koj, hauv koj tus YouTube los koj yeej ua laiv cov nam liab qab tso rau hauv. thaij koj liab qab, thaij koj nrog txiv neej pw tso rau hauv, tiam sis koj muab tso private, ces tib neeg yuav tuaj saib no ces tib neeg tsum tau them nyiaj rau koj. Ua ntej lawv nkag los saib koj daim video, lawv los hauv ces muaj txoj cai khoo hais tias tsis pub lawv download, tsis pub lawv ua li no. Yog leej twg download ces mag mawm mag nplua mag foob ne. Koj yuav tsum tiv thaiv koj tus kheej li no hos. Ces koj tus duab no, koj tus image, koj tus duab no, koj tej suab hais lus no los lawv muab tsis laib coj mus ua no na, vim hais tias private, khoom tua ees, tsis yog khoom rau cov neeg nyob sab nraud saib na. Ces lawv xav saib tej no ces lawv yuav tsum tau tuaj them nyiaj los saib koj no Mim Kwm. Hnub koj txiav txim siab li no no ces koj tsum mus ua ib tug poj meb cab, ib tug poj nom na, tus poj xej thim na, poj meb cab los mas, poj meb cab laus los mas. Ces koj mus li no ces koj tsum rub cov ntxhais zoo nkauj ntxhais hluas tuaj nrog koj ua thiab tso rau hauv ces tau nyiaj ces koj ua ib tug leej niam, ntev mus ces koj ua ib tug leej niam li Mas Lis Khwm, rub cov ntxhais tuaj ua meb cab niam ntiav, tuaj tsaj tuaj qoj cev tuaj no, koj mus hauv club hauv npas, koj mus ua li Mas Lis Nam ua ces koj yeej muaj nyiaj, muaj vaj muaj tsev, muaj kev kaj siab rau koj. Tiam sis koj tsis muaj txiv kav ywm li Kaub Muas lawm, koj tsis muaj koj pab me nyuam lawm. Muaj ib hnub twg yog koj mus txog qhov no lawm, koj cov me nyuam yeej yuav rov qab los pom koj qhov zoo na, ib yam li Mas Lis Khwm tus tub ne, twb tau Mister Universe Laos ne puas mas. Thaum Mas Lis Khwm mus txog qib no Mas Lis Khwm twb rov qab muaj nyiaj los txhawb nws, nws txiv lawv twb ua tsis tau li cas nws, nws kawg tuaj cuag Mas Lis Khwm, Mas Lis Khwm txhawb nws xwb ne. Mim Kwm, koj pom los? Qhov no yog qhov hauj lwm tom ntej koj yuav khwv noj khwv haus tsis mus ua liaj ua teb ces kawg mus ntxi nceb, mus hle liab qab, mus ua movie liab qab, mus ua li no rau, tiam sis tsis yog ua rau saum YouTube no, ua rau tej qho kom tau nyiaj os. Mus show li no ces vim tias koj twb muaj lub koob lub npe tias Mim Kwm no lawm ne, nrov thoob ntiaj teb ne. Koj tsuas yog tsis paub muab koj lub npe thiab koj lub tswv yim thiab koj lub suab lus thiab koj lub cev zoo nkauj no coj los khwv nyiaj xwb ne. Ces yuav tsum yuav tau koj tsum muaj ib tug manager, ib tug nws los manage, nws los ib tug kav xwm na, ib tug kav xwm los kav koj na, es qhia koj hais tias txhob ua li no, ua li no thiaj yog, txhob ua li no, ua li no thiaj tau nyiaj, ua li no thiaj muag tau koj cov khoom, ua li no thiaj li khwv laib nyiaj, neeg tuaj saib koj thiaj tau nyiaj ua no na. Ces ntev mus koj zoo lawm ces mus tsim ib co khoom rau koj li tias qau ya lauj, paus ya lauj, tej ntawd rau koj thiab. Ces tib neeg xav deev koj tsis yog tuaj deev tiag tiag tab sis koj muag koj lub paus ya ntawd rau lawv deev, koj paub lawv ua paus ya li cas los mas li kwv, Mim Kwv. Lawv coj koj mus ces lawv muab ib thooj no ib co khle ib co ntawd los puab koj lub pob tais ces tau koj lub paus ces lawv mam coj mus ua ib lub paus ya, muab ya xov xov coj los xab tau zoo zoo ces ua zoo nkaus li koj lub ces leej twg xav deev koj ces tuaj yuav lub paus ya mus deev xwb na, ces muag tau nyiaj os. Koj nkag siab as. Tseem muaj qhov koj mus kiag ib tug roj hmab na, lawv muab roj hmab los ua koj zoo li koj kiag na, muaj lub paus tib si na, leej twg xav yuav mus deev los mas tuaj yuav mus deev xwb na. Lawv tsis tau deev koj na, lawv deev lub paus ya thiab tus roj hmab ntawd xwb na. Koj puas khaub cai, puas nkag siab li no na Mim Kwm? No mas kuv muab tswv yim rau koj xwb na, muab tswv yim rau koj xwb, tsis yog vaub tsuab qee neeg tsis yog saib tsis taus koj. Kuv hais rau koj tias yog koj tsis xav mus ua liaj ua teb ces tso koj lub neej kom tag nrho pov tseg. Yus zoo li tus noog es dim plaws ya plag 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 no lawm na, es yus tsis muaj dab tsi khuam tes khuam taw yuav xav ya sab ntuj twg los tau na. Yus tsis xom cai hais tias yus yuav tuag hnub twg, lwj hnub twg. Thaum yus tuag lawm txoj sia tu lawm yus tsis xom cai tias, ub, kas yuav noj kuv pom, yuav nteg qe pom, dev yuav muab kuv sib fuas noj pom, lawv yuav muab kuv hlawv pom, yuav muab ua li cas, tsis xom cai txog na Mim Kwm. Yog koj xav li koj xav tam sim no, koj niaj hnub ua ub ua no li ko ces koj ua tsis laib li kuv hais no na. Tus neeg no yuav tsum yog tus neeg txiav txim siab, determination, tab sis cai haij di di, vaj caub cas toob hek daib, Mim Kwm, caub hub pom, khi vaj caub Toob qhauj cai a, ok. Ces kuv muab tswv yim li no rau koj xwb os, ok. Thaum kawg kiag no kuv hais li no hais tias yog koj xav tias qhov twg los nyuaj, nyuaj siab rau hwv lawm, koj ib txwm muaj koob nrov npe, koj ib tug poj nom poj tswv, tab sis hnub no koj tus txiv kav ywm kaub muas ntawd thiab koj pab tub ntxhais siab kaub ntawd, siab kaub muas ntawd, koj tus ntxhais Vawj lawv twb ua mej cab niam ntiav npaum li ntawd los lawv tsis tuaj koj tog, lawv tseem mus nyob ib tog tom koj ces koj xav tias yuav ncaim lub ntiaj teb no no ces kuv hais koj na, yog koj tsis xav coj koj cov me nyuam koj mus ces muab xa kom tag rau kaub muas ces lub tsev koj nyob ntawm ko yog kaub muas lawv ntshaw na, ces ywg roj ncig koj lub taw ntsa ko tag ces koj txhuam ntas lawm ces pov ob lub tshuaj ntxuav nyiaj tom qab ces pw tsaug zog xwb ces koj los ploj, lub tsev los ploj, txhua yam ces yaj ib hmo xwb ces yoj ces ploj mus lawm xwb mog me kwv, tsis muaj dab tsi li los. Koj twb pom Nyiaj Tswb Thoj ntawd ne, nyuaj siab rau hwv lawm ces ev ib txoj hlua mus rau nram qab lub xa las nrad tog tsev ntawd ces Nyiaj Tswb poj niam lawv mus pom ces twb dua toj lawm xwb los mas, mus paj tawg lag lawm xwb mas, yog nyuaj siab tsis xav ua neeg na me kwv. Nyob los nyuaj, ua li cas los nyuaj ces pais xwb los mas, koj nyuaj dab tsi na, niaj hnub los quaj saum YouTube no txaj muag rau ntiaj teb, lawv muab koj muag noj muag haus na me kwv, koj ruam luaj li. Koj los quaj saum no niaj hnub los quaj vwm ntsuav li no, lub teb muab koj rhuav, muab koj hais, muab koj thuam txaj muag, txhob ua li ntawd lawm. Yog qhov kawg kiag thiab na, yog koj xav tias ub, koj yuav tawm tsam, koj yuav rhuav kaub muas thiab koj lub, lawv cov ntawv no mas, koj rov qab mus pib puag tom hauv paus tuaj mas. Koj los tham koj lub neej hais tias koj ua li cas los mus no mas, koj tuaj cuag kuv es qhib ntawm tus YouTube no koj mus piav thaum ntuj tsim teb raug, koj yog hluas nkauj, koj yog me nyuam yaus, koj los qhov twg los ua li cas, Kaub tuaj khuj koj li cas, Kaub ho yuav tau koj, koj los nrog Kaub nyob neb ua lub neej kauj ruam thib ib mus txog rau nim no, koj cov ntxhais cov vauv ua li cas koj muab piav kom txhij kom txhua ntxaws ntxaws ho, koj muaj txog li 100 leeb nam ho, episode ho, es piav qhov zuj zus rau neeg mloog ho, koj twb muaj lub koob lub npe, koj tsis txawj khwv nyiaj noj xwb ne, tsis txawj khwv tswv yim xwb ne, ok. Yuav tsis txhob muab tej no piav rau koj tus Facebook thiab koj tus TikTok thiab tus YouTube. Koj rov qab tuaj cuag kuv, kuv muab tswv yim rau koj, koj xav khwv nyiaj ces kuv pub kuv tus YouTube, kuv tham no, hais lus no rau koj twb tau na. Ib qho tias kuv pab koj ib zaug no xwb na. Kuv muab tus YouTube no pub rau koj, kuv mam xab dua lwm tus los yeej tau na. Tiam sis koj yuav tsum ua raws li kuv hais, kuv yog koj tus kav xwm, kuv yog koj tus manager, kuv yog koj tus leader, koj tus caub nais lawm, kuv qhia koj ua li cas ua li ntawd lawm, koj tsis txhob hais tias ub, koj mus ua koj es koj ua zoo li tam sim no koj ua mus ntawd, zoo li koj cia li mus deev nom leej ntawd na. Ntawd mas tsis zoo na, me kwv na, ok. Hom poj niam zoo li koj mas kuv yeej pom ntawm koj lub ntsiab muag thiab koj ntsej muag mas yog hom poj niam uas lawv hais tias khaus khaus paum na, ok. Vim koj yog hom poj niam paum muaj muaj kua paum loj loj, tsis muaj qau nrws lawm, yog koj nyiam nyiam sib deev na ces Kaub Muas yog kav ywm xwb ces koj thiaj li mus ua li ntawd vim tias koj kuj xav tau koj lub neej uas nrog Kaub Muas ua nom ua tswv ua poj nom poj tswv niaj hnub tiv tov rau ub rau no, hnav ris tsho zoo zoo, seev cev rau ub rau no, muaj muaj nyiaj siv ntawd thiab puas yog? Tiam sis koj ho ntshaw ib rab qau coj los nrws thiab vim tias Kaub Muas nrws tsis tau ces koj lub paum no niaj hnub kua nrog zig thiab xwb ne, txob txob nyob tsis taus ne ces yuav tau yuav dab tsi tshum thiab khawb thiab ne puas yog? Ces koj thiaj mus ua li ntawd lawm ces qhov no qhov tib neeg tsis pom hais tias koj ntshaw kev hlub npaum li cas, koj ntshaw ib tug yob qws txais, ib tug yam qws txob, koj ntshaw yam qws txob, koj ntshaw yob qws txais coj los nrws thiab ne puas yog? Coj los caij ne, ntshai ib tug qws txob coj los yaim ib tug yaim qws txob coj los tuav thiab ne, tuav tshuaj khib thiab ne. Ces yus muaj ib lub tshuaj khib no tsis muaj qws txob tuav, ua yam tuav laij kua txob noj thiab no mas. Ces koj tseem hluas ne, 38 xyoo xwb, tseem tshuav ntau xyoo uas ua ntej koj lub pob tais no, li tias ua ntej lub pas dej qhuav na, es tiaj suab puam ntawd na Mim Kwm. Ces tib no peb nkag siab na, lawv cov es tsis khaus pim tsis khaus qau ces lawv yeej tsis paub hais tias koj khaus li cas los yog zoo txob li cas li na, ces lawv thiaj li tsis tuaj koj tog na, ok. Ces yog cov neeg nws yeej txawj khaus paum, txawj khaus pim ces lawv yeej nkag siab koj hais tias kav ywm no zoo li cas na. Muab yav tawv tawv thiab yav kav ywm ces yeej tsis zoo dab tsi li tiag, yeej sib txawv heev li tiag na. Ces yog li ntawd kuv twb muab tham tso li no rau, xa xov rau koj li no lawm xwb, twb muaj ib xuab moos nkaus ces nej cov uas tuaj mloog no los yog kuv xa xov rau Mim Kwm xwb na, nej leej twg tau hnov kuv sob lus no na, pab faj mus kom txog Mim Kwm na. Hais phem hais zoo tag nrho rau ib sob no xwb, kuv muab hais kom txhua txhua li no ntag. Ces yog uas koj ho tias ua tsis tau lawm los kav liam xwb na. Es nej na, nej pab xa xov mus rau Mim Kwm saib Mim Kwm hnov kuv sob lus saib Mim Kwm yuav hais li cas na. Ces Mim Kwm os, yog koj txiav txim siab tias koj yuav muab lub tsev ko hlawv es koj yuav tsaug zog nrog lub tsev ko mus no ces txhob muab koj cov me nyuam coj mus nrog koj na. Cov me nyuam ko lawv tsis muaj dab tsi txhaum nrog koj, koj yuav tsum mus ib leeg coj koj tej, kuv hais koj na, sau koj tej khoom vaj khoom tsev tej yam koj tsis xav pub rau Kaub Muas lawv vim tias lawv phem thiab lim hiam rau koj ces lawv tseem ntshaw lub tsev koj ces koj paub na, lawv tsim txom koj yog lub tsev koj xwb no ces txhuam ntais rau xwb los mas, ywg roj rau xwb mas, ua kom lawv tshuav tuag tau thiab xwb los mas es koj ntshaw dab tsi na? Koj tsuas tias thab qhuaib npaum daib caub, caub koj npaum daib เหมือนกัน. Koj paub los Meskas tias if I cannot have you, nobody can have you. Yog koj tsis tau lub tsev ces Kaub Muas los yeej tsis tau thiab no los mas. Yog Kaub Muas pheej yuav txeeb koj lub tsev ko na, es Kaub Muas pab tub pab ntxhais pab vauv, vaub tsuab qee neeg Kaus Lim lawv pheej yuav txeeb koj lub vaj lub tsev ko, lawv thiaj muab koj cov me nyuam txwv rau koj, lawv thiaj nyiag koj tej tsheb tej nyuj tej twm mus zais. Yog li koj yuav tsum tau muab lub tsev tso rau lawv mas lawv thiaj hlub koj cov me nyuam no ces lawv phem thiab lim hiam kawg nkaus li thiab na. Ces li ntawd kuv yog koj ces txhuam ntais rau lub tsev ko ces tas mus xwb ces lawv los tsis tau koj li tsis tau ces caub koj npaum daib, qhuaib koj npaum daib, hais pais mub, ok, bub lawm, me xiauj, Mim Kwm. Koj paub los yog tias koj tsis muaj cai muag koj lub tsev ko, koj nyob tau tab sis koj nyob ces Kaub Muas lawv muab koj cov me nyuam mus tsis xa zaub xa mov rau lawv noj, Kaub Muas lawv tsis yug muab koj tej no ces txhuam ntais rau xwb los mas. Nyob dab tsi? Yog khoom lawv, koj los ua tsis laib koj li, ua tsis laib lawv tus ces ywg roj rau xwb las. Nco ntsoov na, txhob muab koj cov me nyuam mus nrog koj, yog koj yuav ua li Nyiaj Tswb Thoj zaj na es mus dai hlua tom tog tsev tuag na. Nej txhua tus na, yog yus yuav mus ua li ntawd yus mus yus ib leeg, txhob coj lwm tus nrog yus, muaj thiaj tsis muaj kev npam kev khaum, thiaj tsis khuam yus tes yus taw yus txoj kev mus thiaj li ncaj na. Yus muab luag rub nrog yus mus saib lwm hnub lawv yuav hais plaub hais ntug nrog yus nyob hauv dab teb lauj ces nyuaj na. Qhov cai pas qhov cau, nej na nkag siab os. Ok, pab xa tsab xov no, xa tsab xov no mus kom txog Mim Kwm na. Kuv yog Yeej Koob xeem Yaj na, ok. Khav vat nej na, nuv koj na Mim Kwm na, sib ntsib dua na.